Hallelujah. Akelering amen ka ufela baratua. Akelering amen ka ufela baratua. Jesu ensele morwena. Uluka hahae hupahami. Yena o entse dintho tse kgolo. O na le minathoko a reng ha bohloko bo kena. Butuba sheba Jesu. Hobane sefapano sa Golgotha ke diba sa matshidiso. Di thusang dipelaelo. Le ona masisa pelo mo kamedi ya rena o tseba se re se hlokang. Bebele re se fate le ha se ka rengwa se tlamela hape. Batho ba vale tshepo e sa le teng. Re ngamene kaofela. Ha re kgutleleng ho Jehova ya re tshepisitseng o ya tshepahala. The problem with us, when we gain resource, we undermine the source. May God help us to know that nothing will replace His presence. Ringamene kaofela baratua. Modimo a re kgutlisetse sefapano. Sefapano ke sona se tlo re fapanya. Modimo wa sireletsa. Batswadi re boleleng lefatshe lena ho na le ntwa empa e hlotswe sefapano. Ho na le mantswe a buang ke Job chapter 19 verse 25. Ore hobane ke a tseba. Hobane molopuli wa ka wa phela. Hallelujah. Bana ba rona ba sa phela mara molopuli wa rona wa phela. Ore mina thoko ye mong ha bohloko bo kena sheba Jesu. Ore le nka tsamaya go hlong ya moriti wa lefu nkeke ka tshoa bobele ha bolebo. Ka tsatsi le le morendimo o gomella sewa se bolaya batho e re lenyoloi la lefu le bolaya batho e re modimo a fihla re ho lekane. Na ke kopa fela re phamise letsoho le letona re ho lekane. A ke re phamise lentswe la rona re morena ho lekane ka hara sedibeng ho lekane ho lekane. Enough is enough. Hallelujah. Hallelujah. Ha di eme di botse re hloka bana ba rona. Ho na le ntho nngwe ene ke bua le mme o mong a re ho nna bohloko ba ho kenya ngwana in the tomb bo feta ba ho montsha in the womb. Ha ebe le batla ho tseba bomme ba bana ba hlokalletsweng ba hlokahetse. It's death. They are dead. We need to pray to resurrect them. Ha o no pata ngwana o ntso phela. E re ngamene kaofela baratua. Ene ntate ke utlwa hore re se ra blame motho but where there is human error somebody must take responsibility. And these guys who are driving, they must take responsibility. And if we have to take them through a system where we check whether they are right mentally to drive our kids, let us do that. And let us not wait for the burial and this thing die. Let us keep this thing going and going and going. Let everyone who is driving our kids check because beloved, we wake up with 2 extra lives now that are lost. And we are broken. I don't even know how to feel, but I trust in God. I want us to pray today. Kibo mama dumela re modimo ka yetsa ntwena baratua. Ha re dumele baratua mo matla motho a fella mo bohlale ba motho bo fella ke mo mohaua modimo ka lante ya sita batho ha di siti modimo o tseba o etsa tsela mo tsela ile sikote ha se mora motho a ke ke a bua leshano o re ke le la tsa mahlo ka dithabe thuso ya ka itlatswa kae itlatswa ho Jehova ya yentse mo hodimo le mafatshe ke mo le bani wa Israele ha Ali. Onali besali mering illo di fapuela busi eringamene kofel impa hosasani iselinga kalu
batho ba valley ngeke kuhlale kunje. Hallelujah, ukeke waduna ulijena letsatsi le tla tshaba kganga e tla kgutla. Ke mo tshepe wa tshepahala. Ke bo ma dumela hore morena re tshepile wena. A ke re mo jwetseng re morena re tshepile wena. Re tshepile wena o le fika la mengwaga o khoboshiane e thata a lokile mana le matshwenyego a mangata empa modimo ba lokolla ho ona kaofela. Kopa re kobe dihlooho tsa rona ke a rapela. Modimo ya ntseng mahodimo le mafatshe. The Lord who was, the Lord who is, and the Lord who is to come. The great I am, Alpha and Omega, the beginning and the end. Here we stand, we proclaim victory in your name, and we pray for the families. We pray that God of comfort, Modimo Matsiniso, Akotsini Seni Pilutena, Go Homoyo Halalela, Moya Neti Wachiseho, Canani Pilutena Zebata, Unitukise, Calerato, Remetualo Califate, Zechomilu and Pilamezi, Calebizzo Landate, La Mora, de la Moya, Modimo Alejandro Fase.